Pues ya xchiknaj ta ilel te mach'a sch'uunej Dios sok te mach'a ma sch'uunej Dios. Aunque jpisiltik ya stsakutik chamel, aunque jpisiltik ya xway jbak'etaltik, pero hay una diferencia, yan yilel te mach'a sch'uunej Dios y yan yilel te mach'a maba sch'uunej Dios. Te mach'a sch'uunej Diose sna'oj te jna'ojtik ta jpisiltik, te spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix Dios ya yak' permiso. Te yu'unuk ma sk'ane, jichuke maba yakat ta ya'iyel te radio te jichuke. Te la jam te aradio, hay veces yal te gente, de repente ba jle jun estación y la jta te ban yakat ta k'ope, xchi te hermanoe. Es que ini mayuk te suerte, mayuk por casualidad, repente nax ma'uk, es que ja' jun plan yu'un Dios te jich ya xk'ot te kawa'iy ja' mensaje ini. Spisil te bin ya xk'ot ta jtojoltik, hasta teme ay yajlat, ay banti la ta problema, spisil yal, ja'nix yak'oj permiso te Kajwaltike. Ja' te pukuje ma xju' yu'un te ya spikat, ma xju' yu'un te ya stat, teme ma ja'uk la yak' permiso te Kajwaltike. Mayuk bin xju' ya smilotik, ma xlajotik, ma xchamotik, ja' to teme la yak' permiso stukel te Kajwaltike. Teme la'ix, teme xchi ak'oblale, yu'un nanix ba'atix abi, aunque jletix an mejor doctor, jletix an lekil pox, ma nanix ba xlekubatix a, porque la yik'atix te Kajwaltike yu'un ya xba'atix. Pero mientras ma to yik'ojat te Kajwaltike, ay to tiempo awu'un te kuxulate, aunque ay accidente, aunque ay chamel, aunque ay peligro, maba ya xchamat porque ja' stsakojbat akuxlejal te Kajwaltike. Teme ay to bi chapal ta jcuenta te ya kak' jpas predicar, teme ay to xan bi chapal ta jcuentae, te ma to ju'em te ka'tel li' ta balumilali, ma to ya xboon hasta que teme ts'akay ku'un te ka'tele. Porque ja' ya spas mandar te Diose. Ja' yu'un te Pablo la sts'ibay ta stojol te pueblo yu'un Filipenses, ta banti Filipenses 4, versículo 4, ya xju' awil te a te sk'op Diose. Ya xju' awil, ya xju' awa'iy, teme ay aBiblia ya xju' ale, y teme mayuke ts'ibaya ta jun, y teme jalwanejate, por favor, ts'ibaya ja' ini, patiya me awalbe te pueblo ta banti templo, banti ya x-a'tejat, ya me awal te sk'op Diose, ma me xiwat ta ya'el te sk'op Dios. Aunque hay veces ma lek jk'oblaltik ta stojol te ants winiketike, hay veces ma lek ya yilotik te ants winiketike. Hay veces ma smulanik te bin ya jpastike. Banti tal me ine, xchi ak'oblal. Ma lek, ma toj ya'tel, xchi ak'oblal, pero mayuk bi spas, tiene que ka pas te awa'tele. Como ja' ya'tel Dios te yakot ta spasele. Ya sk'an maba ya xiwotik ta spasel. Sok ma ya jmel ko'tantik yu'un. Ta banti Filipenses 4:4 ya yal: Regocijaos en el Señor siempre. Otra vez digo, regocijaos. Ayuk me smuk'ul awo'tanik ta stojol te Diose. Te ya kalbeyex yan vuelta, ayuk me smuk'ul awo'tanik, xchi te apóstol Pablo, ya kil ta banti ta tseltal. Te li' ay te Filipenses 4, ya kiltik bael te bin ya yal te Filipenses 4 ta banti jk'optik ta tseltal, porque ay ta tseltal te sk'op Diose. Filipenses 4:4. Ya yal li' te ay ta tseltal yu'un te, ja' wan tseltal yu'un, tseltal yu'un Bachajón. Ya yal li': Spisiluk me ora tse'eluk awo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Ya jcha'albeyex xan. Tse'eluk me awo'tanik, xchi te apóstol Pablo ta stojol te pueblo yu'un Tesalónica, te Filipenses. Sok ya kalbeyex ta tseltal Oxchuk. Ayuk me bayel sbuts' awo'tanik spisil ora ta stojol te Kajwaltike. Sok ya kalbeyex xan. Ayuk me sbuts' awo'tanik, ja' jun mandato. Regocijaos en el Señor siempre. Ayuk me yutsil awo'tanik, ayuk me sbuts' awo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Aunque hay veces ay mel-o'tan, hay veces ya ay chamel, ay bi ay. Pero ya me sk'an te ayuk me yip ko'tantik ta stojol te Kajwaltike. Por nada estéis afanosos, sino sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios en toda oración y ruego con acción de gracias. Ma me bayex amel awo'tan, xchi te apóstol Pablo. Jalbeya me Dios spisil te bin necesidad awu'un. Tojol nax te ka mel awo'tane, como te mel-o'tane mayuk bi ya xlok' a, mayuk bi ya xchajpaj yu'un te mel-o'tane. Te ja'uk ya xchajpaj yu'un k'op te ok'ele, jichuk ya x-ok'otik bayel y xlajwoton ta ok'el, chajpajix abi, pero ma jichuk. Ka mil aba ta ok'el, xlajwoton ta ok'el yan vuelta, sigue te problemae. Ja' lek kutsa me te ya'lel asite. Jajchan me ta beel bin ya kutik. K'otix ta pasel te bin k'ot ta pasele. Ayotikix a. Ahora sí, ya xoch jpastik yan vuelta te bin ya sk'an chajpanel, bin sk'an ilel, y ya sta smuk'ul ko'tantik ta stojol Dios. Ja' yu'un ta banti versículo 7, ta banti Filipenses 4:7 ya yal: Y la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. Filipenses 4:7. Ja' yu'un ya yal te slamalil k'inal ya yak' te Kajwaltike, ja' te shalom sbiil, ja' te slamalil k'inal o ja' te paz de Dios. Sobrepasa todo entendimiento. Ma xk'ot ta yo'tan te ants winiketike. Bin ut'il ay a te ay ta chamel, pero yak ta ya'iyel alabanza, bit'il ay a, ma xk'ot ta yo'tanik. Bin ut'il ay a te ay swokol ta labanel, pero ay stse'elil yo'tan. Jich la la spas te k'alal laj ta milel te jch'uunjeletik ta banti Roma, ta banti Coliseo Romano, k'alal yorail te ay ta ajwalil Nerón. Te Nerón la yotses ta banti Coliseo o jich bit'il jun campo yu'un fútbol, te la yotses a te mach'a ch'uunejik Diose. Entonces te Nerón ya xju' ya yal: K'anaik perdón ta stojol te ajwalil Nerón, ya xju' ya spasbeyix perdón y ma xlajex ta milel, xchi te mach'a ta awe. Entonces te winiketik ya yalik: Nerón, pasa perdón, pasa perdón ko'tik te jmulkotike, xchi te mach'a yex. Como ya xti'otik ta choj, ay choj tu xchukatik te chojetike. Pero te mach'a ch'uunejik Diose ma jich la yal stukelik. K'alal nopol xlajikix ta ti'el ta choj te primer jch'uunjeletik ta banti Roma, ma ba la sk'anik perdón ta stojol te emperador romano, te Nerón, sino que och sk'oponik Dios, ochik ta k'ayoj, kol talel te choje, y ti'otik yu'un. La yalik te gente: Bit'il ay a mine, xchi. Bin ut'il ay a te jich ya spasike. Si nopol xlajix ta ti'el ta choj, y yak to la ta k'ayoj, ma xk'ot ta yo'tan te ants winiketike. Jich bit'il te Pablo sok Silas, chukajtik ta cadena te Pablo sok Silas ta banti Filipos. Chukajtik ta cadena te yoke, te sk'abe, ayik ta banti yijk'al k'inal, ta banti calabozo sbiil, ta banti yijk'al k'inal. Pero te Pablo sok Silas yakik ta k'ayoj. Buen k'ayoj yakik te Pablo sok Silas. Y tal te nijkel, tuch' te cadenae. Y libre jilik te Pablo sok Silas. Te mel-o'tane pajal sok jun cadena te xchukojat te mel-o'tane. Chukbilat jun cadena, pero teme ochat k'ayoj ta Kajwaltik, ochat ta k'ayoj ta stojol te Cristo Jesús, ya xtuch' te cadena y libre ya xjilat ta stojol te Cristo Jesús. Ja' yu'un ma me xamel awo'tanik, hermanos, amigos. Ayuk me yip awo'tanik, ja' yu'un ya xan te apóstol Pablo: Regocijaos en el Señor siempre. Otra vez digo, regocijaos. Ayuk me sbuts' awo'tanik ta scuenta te Kajwaltike. Ya kalbeyex yan vuelta, ayuk me sbuts' awo'tanik, xchi te apóstol Pablo. Ya kalbeyex ayuk ta ja'exe, te yakex ta ya'iyel te radioe, aunque ayex ta chamel, aunque ay problema ta atojolik, ayuk me sbuts' awo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Ayuk me yutsil awo'tanik ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús, como ja' me ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.